Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Даша Шархунаев. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. У нас в этом году, наверное, вообще за все годы самая многочисленная делегация, порядка 16 человек. Москва хотодо Оросой олониитын танхимай хуралдаан үнгэрбэ. Хаана юу барихабди, хайшан гэжэ унаа, машина юумэ хүн табихаб, хаана энэ һур һарбахаб, мори урилдаанай газар, баһа тээ тайзан дээрэ ямар ажал ябуулхабди, хэд ерэхэб, хуу гээд суглаан хэжэ үнгэржэ байна. Эгэтын дасанай 200 жэлэй ойн баярта бэлэдхэл эхилээ. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Москва хотодо Оросой олониитын танхимай хуралдаан үнгэрбэ. Тэндэ гүрэнэймнай бүхы можо нютагуудһаа, мүншье манай уласһаа түлөөлэгшэд ерэжэ хабаадаба. Байгша ондо Оросой Холбооной олониитын танхимай байгуулагдаһаар 20 жэлэй ойн баяр тэмдэглэгдэнэ. Тэрэнэй хэмжээндэ 2015 онһоо жэл бүри үнгэргэгдэжэ байдаг «Сообщество» гэһэн хуралдаан октябриин 31, ноябриин 1-нэй үдэрнүүдтэ Москва хотодо эмхидхэгдэбэ. Энэ хуралдаанда Буряад Уласһаа ошожо хабаадаһан түлөөлэгшэд горитой үүргэ дүүргэбэ. У нас в этом году, наверное, вообще за все годы самая многочисленная делегация, порядка 16 человек. То есть это все те, которые люди практически в качестве благодарности приехали на этот форум, потому что, имея основную работу, тем не менее, они занимаются общественной работой. И, конечно, очень важно, чтобы наши члены палаты услышали о том, как работают, и поделились впечатлениями и уже результатами работы другие регионы Российской Федерации. Гүрэнэй ажалшан, тиигээд мүн арадай ажалшан. Хайшан гээд бэе бэеэ ойлгосхобоб, хайшан гээд хамта, ну, бидэ хэлэхэдэ даа, Буряад оронгоо дээшэнь үргэжэ, залуушуулаа үлеэжэ, ажалтай болгожо, дээдэ һургуули саашаа гаргажа, цэрэгүүдшье һайн хүдэлхын түлөө. Тиигээд хамталаа, хамта болоод лэ, манай Буряад оромнай шанга болохын түлөө. Үнгэрһэн хуралдаанай сэдэб хадаа «Эрхэтэдэй ниигэмэй байгуулганууд: үсэгэлдэр, мүнөөдэр, үглөөдэр» гэжэ нэрэтэй байгаа. Энэ хадаа ниигэмэй шэглэлтэй ажал ябуулгада хубитаяа оруулхаяа һанаһан эдэбхитэдтэ, олзын хэрэг эрхилдэггүй эмхинүүдэй түлөөлэгшэдтэ, һанаата болодог ажаһуугшадта һонирхолтой талмай боложо үгөө. Энэ гүрэнөө дээшэнь, нютагаа үргэжэ ябаха, хайшан гэжэ жаа нютагуудаа дээшэнь үргэхэб, хайшан гэжэ өөрынгөө буряад хэлэеэ саашань дэлгэрүүлхэб, түүхэхэб гэжэ энээхэн энэ Москва хото дээрэ, энэ «Россия» гэжэ национальный центр дээрэ сугтаа хуу суглараад, иимэ ехэ зохид хөөрэлдөө, иимэ һонин зонуудаар уулзаад, бүхы һанамжа хэрэгээ хуу сугтаа бүтээһэн байнабди. Оросой Холбооной олониитын танхим хадаа 20-ёод жэлэй туршада ниигэмэй ба засагай хоорондо үрэ бүтэсэтэй харилсаанда ба эдэбхи үүсхэл олониитын талаһаа дэмжэлгэдэ нүлөөлдэгэ дугы болоно. Эгэтын дасанай түүхэ 1820 онһоо эхи абадаг. 1826 ондо Эгэтын дасанай барилга түгэсэжэ, Дамчо Равжлин гэһэн нэрэтэй болоо бэлэй. 1937 он болотор дасан буддын шажанай ехэ түб байгаа. Ерэхэ жэлдэ Эгэтын дасан 200 жэлэйнгээ ой тэмдэглэхэнь. Тодорхойгоор Александр Цыреновэй хөөрөөндэ. Ээлжээтэ уулзалгада эмхидхэлэй хорооной гэшүүд дасанай дэргэдэ сугларжа, суглаа үнгэргэбэ. Эндэ бэлэдхэлэй гол шухала хэдэн асуудалнууд бодхоогдоһон байна. Тэдэнэр олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдтэ бэлэдхэлэй хэмжээ ябуулганууд тушаа мэдээсэлнүүдые гаргаха, мүнгэ суглуулга эмхидхэхэ, эрдэмэй дүршэлэй бага хурал үнгэргэхэ, дасанай дэргэдэхи зочид буудал заһабарилга тухай зүбшэн хэлсээ. Дасан дээрэ жаашье, ехэшье юумэ хэхэ юумэмнай хуу түсэб соогоо орожо байна. Орон хайшан гэдэг болохо. Тиигээд мүнөө эндэ суглархадаа энэ зохид буудал тухай ехэ хөөрэлдөөн боложо байна. Энэ зохид буудалаа халта нэгэ тэрэ хубииень задалжа, хуу шэнэлхэ, үргэн болгохо, тиигээд нэгэ техническэ талаар баһа нэгэ нэмэри хэжэ, значит, пристройка гү, тэрээн соогоо баһа уһа юумэтэй болгожо, ерэжэ хоноһон, наһатайшье, һүзэгтэйшье хоноһон газар, энэ зохид буудалда нэгэ һайн услови юм гү, тиимэ юумэ хэхэ гэжэ бидэ мүнөө суглараад хөөрэлдэжэ байнабди. Зочид буудалай байшан заһабарилхадань досоонь һандалинуудые, орон болон унтариин хэрэгсэлнүүдые хуу шэнээр абаха тухай хөөрэлдөө. Мүн лэ соёлой, тамирай талаар хэмжээ ябуулгануудые эмхидхэхэ, хүн зониие хоолуулха, бэлэгүүдые барюулха тухай шиидхэгдээгүй бусад асуудалнууд үлэнхэй. Энэ жэлдэ бидэ бэлдээн болоходоо, энэ газаа тэрэ эдеэ хоолой газар баригдаа. Тиихэдэнь артистнуудайнгаа хубсаһа элгэхэ газарынь баригдаа. Тиигээд тэрэ жаахан спортсмен юумэнүүдые эдеэлхэ түрүүн палатка юумэ табигшамди, тэндээ уже стационарно дээрэ крыша юумэтэй юумэ баринхайбди. Тиигээд саашадаа эндэ ажалнай мүнөө модон туаледүүдые шэнэнүүдые бариха. Эгэтын дасанай ойн баяр ерэхэ жэлэй 7 һарын 24, 25-най үдэрнүүдтэ үнгэрхэ. Һайндэртэ хаа хаанаһаа айлшад ерэхээр түсэблэгдэнэ. Заншалта ёһоор ехэ хурал хурагдажа, эрын гурбан наадан, мүн тиихэдэ һээр шаалган болон шагай наадаар тамиршад хаба шадалаа туршаха. Ерэһэн айлшадта аймагуудай уран һайханай бүлгэмүүд болон уласай мэдээжэ дуушад һайхан тоглолто эмхидхэхэ юм. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа. Эсэгэ ороноо хамгаалагшын жэлдэ Буряад ТВ субаг Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнай ветерануудта болон энэ орёо сагта хүдэлжэ байһан үйлэдбэрилнүүдтэ зорюулһан түсэл дээрэ ажал эхилһэн байна. Дайнай эгээ хүндэ хүшэр жэлнүүдтэ эрэлхэг зориг, шэн габьяа харуулһан хүнүүдэй дурасхаал мүнхэлхэ зорилготойгоор манай зохёохы бүлэг нютагай хүндэтэ эрхэтэн, Буряадай габьяата багша Анна Гармаевна Дамбиевада айлшалба. Тамиршан, багша, юрэл эхэ орондоо дуратай хүн. Эрхирэг нютагта онсо хуби заяатай гайхамшаг эхэнэр Анна Гармаевна Дамбиева ам бунхан ажаһууна. Тэрэнэй ажамидарал хүндэ хүшэр сагта эхилһэн, харамтайн гэхэдэ, балшар бага наһаниинь шэрүүн дайнай жэлнүүдтэ тудаа. Не хватало как продукты. Мы в обед жарили зерно. И вот этим обедали. Мы все работали на колхозных полях. Собирали колосья, убирали картофель. И когда мне было 9 лет, нас и всех школьников, когда появился трактор, отправили пилить чурки для генераторного трактора. Хубиингаа ажабайдалда эхын жаргал эдлэжэ, уһан сэрэгшэ Бата-Доржо Базаровтай гэр бүлэ болоод, табан томоотой хүүгэдые тэнжээһэн намтартай. Мүнөө сагта Анна Гармаевна юһэн аша зээнэр, 12 гушанараар омогорхожо ябана. Анна Гармаевнагай аша габьяань үндэрөөр сэгнэгдэжэ, нютагайнгаа хүндэтэ эрхэтэн, Буряад Уласай габьяата багша гэһэн нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэнхэй. Эдэбхитэй, ёһо заншалнуудта, ажабайдалда үнэн сэхэ Анна Гармаевна нютагаархидта ёһотой жэшээ болоно. Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Загарайн аймагһаа. Жэл бүхэн габшагай һарын хэмжээндэ манай Буряад ТВ субаг нээлгэтэй үүдэнэй үдэр эмхидхэдэг. Заншалта ёһоор манай субагай ажалаар һонирхохоёо, дүтөөр танилсахаяа олон айлшад буужа ерэдэг. Буряад хэлэнэй һарын хэмжээндэ Буряад ТВ субагта нээлгэтэй үүдэнэй үдэр үнгэрһэн байна. Тэрэ үдэртэ тус ажалай таһагуудаар ябажа, һурагшадта экскурси үнгэргэгдөө. Тэдэнэр субагай ажал һонирхон үзэжэ, дамжуулгануудые буулгадаг мэргэжэлтэдэй ажалтай, бүхы хэрэгсэлнүүдтэйнь тон дүтөөр танилсаа. Телевидение — это самое сложное СМИ из всех существующих. Это не газетное издание, не радиоиздание. Здесь очень большой процесс производства, начиная от операторского цеха, заканчивая самими журналистами. Нээлгэтэй үүдэнэй үдэр Буряад ТВ субаг түрүүшынхиеэ үнгэргэнэ бэшэ. Иишээ зорижо ерэһэн айлшад хэзээдэшье сэдьхэлээ хананги гэртээ бусадаг. Энэшье удаа заншалта ёһоор тэдэнэр оюун ухаанай асуултада хабаадажа, ехэл урмашаа. Харагшадта Буряадаймнай түрүүшын үндэһэн субаг хайшан гээд хүдэлнэб гэжэ хараха, харин эдир харагшадта дүтөөр танилсаха арга боломжо болоо. Минии һанахада, эндэл ехэл эршэтэй ябажа байна, бусалжа байна, залуу мэргэжэлтэд ургажа байна. Тиигээд лэ би баяртай байнаб гэжэ хэлэхэ һананаб. Тиигээд манай һургуулиин үхибүүд баһа эндэһээ гарахадаа баһа досоонь хүхюутэй болоод гараха. Тиигээд буряад хэлэеэл үзэхэ гэжэл нэгэл урдаа зорилготой болохо гэжэ һананаб би. Хабаадагшад һонирхолтой экскурсиин хажуугаар үндэһэн наадануудаар, шагай болон тэбэгээр мастер-классуудые хараба. Эдэ заншалта нааданууд арад зоной соёл болон түүхэтэй танилсуулхаһаа гадна мүрысэхэ, хамта ажаллаха мэдэрэл хүгжөөхэ, уг изагуураа, ёһо заншалаа һайнаар ойлгохо арга боломжо олгоно. Иигэжэ үхибүүд эндэ абаһан мэдэсэеэ бодото хэрэг дээрэ бэелүүлжэ, бэе туршаба. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.